corre porque Eli quiere llegar la primera. Corre poco yo, pero con cuidado, no rompas el coche y te quedes rezagado. Con su pato móvil, Pato casi vuela y Lula corriendo le persigue muy de cerca. Ha empezado tarde porque se ha dormido, pero el pajaroto nunca se da por vencido. Ven, ven,